Zostaliśmy aresztowani przez patrol żandarmerii niemieckiej. Ale wspomaganej Ukraińcami. Oczywiście. Patrol ukraiński. Zostaliśmy przywiezieni w pierwszej kolejności do punktu dawnej Straży Granicznej w Komańczy, gdzie odbyło się pierwsze przesłuchanie. Potem przewieziono nas do więzienia w Sanoku, gdzie trwały dalsze przesłuchania. A w marcu zostaliśmy wywiezieni, my w trójkę. Nas przewieziono do więzienia Montelupich w Krakowie. Tam byliśmy bardzo krótko, bo około 2 tygodni. A z Montelupich przewieziono nas do więzienia w Wiśniczu. Tam, powiedzmy sobie, na celach znaleźliśmy jeszcze napisy dawnych więźniów skazanych na dożywoty, bo to było dożywotnie więzienie. 20 czerwca przepędzono nas z Wiśnicza na stację kolejową w Bochni, a stąd pociągiem do Auschwitzu. W ten sposób znaleźliśmy się jako drugi transport, bo pierwszy właśnie z Tarnowa 728 z więzienia tarnowskiego, a nasz transport drugi około 300 z Wiśnicza. I 20 czerwca rozpoczęła się nasza historia w Oświęcimiu, która trwała z pewnymi, powiedzmy, różnymi drogami nas wszystkich do roku 45. Jak przywieziono nas, to oczywiście po tej zaprawie, którą każdy otrzymywał, w tym szpalerze, kijami i tak dalej, w każdym razie przemówił, zresztą do wszystkich tych większych transportów przemawiał tak zwany Lagerführer, czyli ten w tym czasie, nie komendant, Lagerführer, bo komendant to był Hess, a tu był Fritsch. Lagerführerem był wtedy Fritsch. I on przemówił do nas mniej więcej w ten sposób. Te jego przemówienia, one trochę były zmieniane w do poszczególnych grup, ale nam mniej więcej powiedział w ten sposób. Jesteście w niemieckim obozie koncentracyjnym. Porządny więzień może tu żyć 3 miesiące. Tu można od razu powiedzieć, co on miał na myśli, mówiąc, co to jest porządny więzień. To znaczy taki, który ciężko pracuje, który powiedzmy dostaje tą michę, powiedzmy, tylko nic nie organizuje, bo takie powiedzenie obozowe organisieren to oznaczało zdobywanie jedzenia różnymi sposobami. Jedno, powiedzmy sobie, było moralnie potępiane, gdyby to było ze szkodą współwięźnia. Ale wszystkie inne sposoby były, że tak powiem, nawet pewną cnotą, jeśli można było dodatkowo zdobyć jakąś żywność. 2 Monaten Anständige, die Priester, die können 2 Monate leben und die Juden 1 Monat. Praktyka pokazała, że to nie było czcze, że to za wyjątkiem okoliczności koniecznych dla pracy obozu i organizacji obozu ta sprawa była dotrzymywana przez obsługę niemiecką. Nie, myśmy już byli zaprawieni w boju, bo już przesiedzieliśmy pół roku w różnych okolicznościach i nie w sanatoriach, tylko w ciężkich więzieniach. Bo na przykład więzienie w Wiśniczu było potworne. Tam był głód tak potworny, że powiedzmy sobie, jak ten dowódca tego więzienia, panie, strzelał tam kawki, to myśmy czyhali, jak tą kawkę zdobyć, żeby ją pożreć. Był straszny głód i straszne warunki, i straszne, powiedzmy sobie, tak myśmy już byli zaprawieni w pewnym sensie do tego reżimu. Ale oczywiście pełne doświadczenie można było zdobyć po pewnym czasie, pracując w różnych komandach. Początkowo to było dość niezorganizowane. On na przykład się odbywał w ten sposób, że taki, powiedzmy sobie, SS-man zwracał się, a kto umie dobrze pisać po niemiecku, prawda? No to teraz się należało zastanowić, czy się przyznać, czy się nie przyznać. Czy powiedzieć, że tak, czy nie. A powiedzmy sobie, no ja na przykład znałem stosunkowo dobrze ten język niemiecki,
Ale trzeba było się, tak jak w wojsku przed wojną. Jak umiesz dobrze pisać, to miotła i proszę zamiatać, nie? W związku z tym takie pytanie było zawsze, powiedzmy sobie, podchwytliwe. Teraz nie wiadomo było, czy powiedzieć tak, czy nie. No na przykład ja powiedziałem, że znam język w słowie i w piśmie, no to dostałem kosę i kazali mi kosić trawę, którą był zarośnięty cały ten teren przyszłego obozu, bo przecież jak myśmy przyjechali, to nie było tego obozu w późniejszym wydaniu, bo on był budowany. Natomiast cały ten teren był zarośnięty olbrzymią trawą i trzeba było to wykosić. Inni poszli, powiedzmy sobie, ja też zresztą pracowałem w takim komandzie, bo tu się pracowało 2 dni, jak była to ciężka praca, to każdy pragnął uciec do lżejszej. No bo wtedy jeszcze nie było zorganizowanych tych stałych komand, warsztatów, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Potem było to już trudniej, bo każdy był przypisany do odpowiedniego komanda i musiał się tam stawić codziennie po apelu i tak dalej, i tak dalej. Ale w tym pierwszym okresie to każdy z nas pracował w różnej komandzie. Najpierw kosiłem trawę, potem byłem w tak zwanym Abruchkommando, ponieważ wtedy zaczęto wysiedlać wszystkich Polaków z terenu między widłach Soły i Wisły, które nazwano Interessengebiet des Konzentrationslager Auschwitz. I tam wysiedlano wszystkich Polaków i burzono wszystkie domy, z wyjątkiem kilku domów, czy kilkunastu domów, które przeznaczono na mieszkania dla SS-manów albo powiedzmy sobie kantyny jakieś, jednym słowem służące dla celów tej obsługi Oświęcimia. Ja chciałbym na moment wrócić do tej zapowiedzi Lagerführera o tym, gdzie jesteśmy i co nas czeka, i potwierdzić, że życie na każdym kroku potwierdzało jego zapowiedzi. Posterunki niemieckie były ostrzeżone w stosunku do więźniów obozu jako do podstępnych bandytów i przestępców i należało według zapowiedzi starać się zniszczyć jak największą ilość więźniów. Doszło do tego, że ustalono nagrody dla SS-manów za niszczenie życia więźniów, za uśmiercanie ich i na przykład komando, które pracuje w otoczeniu straży SS-mańskiej, SS-man wybiera któregoś tam, przywołuje do siebie któregoś z więźniów, bierze go blisko siebie, zrywa mu czapkę z głowy i rzuca w tył za siebie. Jeżeli czapkę by zostawił więzień tam, to go czekało bardzo ciężkie przeżycie w obozie. Jeżeli na rozkaz SS-mana idzie, żeby tą czapkę podnieść, dostaje strzał uśmiercający z karabinu, jako próba ucieczki. I takich różnych podstępów było masę, a SS-man za zabicie więźnia dostawał 3 dni urlopu. Do roku 1943 ucieczka z Oświęcimia równała się śmierci 10, względnie 20 kolegów. To nie tylko w moim, ale w przekonaniu przynajmniej ogromnej większości więźniów było przestępstwem, żeby ratować swoje życie kosztem 10 czy 20, bo ich czekała niechybna śmierć. To jest znana historia, między innymi ta selekcja, w której zginął Maksymilian Kolbe. Za ucieczkę, bez względu na to, czy ta ucieczka była udana, bo jeśli się czyta, powiedzmy, historię ucieczek w Oświęcimiu, to można z całą pewnością powiedzieć, że 85% ucieczek było nieudanych. To był odruch niekontrolowany nawet niejednokrotnie. To gdyby tu podawać przykłady, jak ludzie się ratowali, to ja podam 2 takie, powiedzmy sobie, może jedne z najbardziej drastycznych przykładów. Mianowicie, przez pewien okres pracowałem w takim komandzie Gerberei, czyli garbarnia.
I myśmy wychodzili z Oświęcimia do tego miejsca pracy na odległość około 3 km. Oczywiście pod strażą i tak dalej, i tak dalej. I tam wykonywaliśmy różne prace. Po zakończeniu pracy była zbiórka i kontrola stanu. Czy się zgadza ten stan? Einer fehlt. Jeden brakuje. Nie można wrócić bo w tym niemieckim porządku musi być Ordnung, prawda? W związku z tym w obozie na Apelu musiało być tylu więźniów, ilu wyszło. Albo żywych, albo martwych. I te trupy się przynoszono do obozu, one leżały w szeregu. I brakuje jednego więźnia w tej Gerberei. I jest tak zwana komenda Suchen, szukanie. Do szukania wyznacza się wszystkich kapów, Vorarbeiterów i oni szukają. I proszę sobie wyobrazić, to jest tak drastyczna rzecz. Szukają godzinę, nie ma. Drugą godzinę, nie ma. I wreszcie uparty któryś z tych szukających stanął nad kloaką i stał tam 5 minut. Ten uciekinier schował się do kloaki. Jak nikogo nie było, to wynurzał głowę. Jak nadchodzili ci szukający, to on robił nurka. Tu nie wytrzymał, musiał wychylić się, bo za długo ten facet stał. Co się z nim stało, to nie potrzeba opowiadać. On maszerował przed nami do obozu przez te 3 km, a tam mu zrobiono kąpiel, to była zima, to była późna jesień, zimnym natryskiem wody z węża gumowego, no a potem wiadomo, śmierć. Chciałbym uzupełnić opowiadanie i ostrzeżenie, że 10 odpowiadało za jednego więźnia, który uciekł, stwierdzeniem, że ucieczka powodowała stójkę całego obozu. I w czasie tego stania obozu, czasem nawet do świtu prawie następnego dnia, po ciężkiej 12-godzinnej pracy i takim wyżywieniu, jakie było, z każdego bloku co najmniej kilkanaście osób zmarłych zanoszono do magazynu w rewirze. Czyli nie 10 było skazanych, 10 było skazanych na śmierć głodową, która trwała do 3 tygodni. Natomiast obóz stracił łącznie około 180, 100, 200 nawet ludzi. A tu ja bym jeszcze chciał uzupełnić tą torturę, którą wszyscy musieli przeżywać. Mianowicie na Apelu, jak złapano tego uciekiniera, a jak powiadam, 85% to były takie ucieczki, tak jak wspomniałem, tą jedną, albo murarz się zamurowywał w budowanym budynku, prawda, z otworem, jak została ściągnięta tak zwana grosse Postenkette, czyli ten łańcuch posterunków duży, który ściągano na noc. Jak on został ściągnięty, to on wyobrażał sobie, że on się wydostanie, prawda? Jak złapano tego więźnia, to jemu na piersi wieszano taką tablicę: hip hip hurra, ich bin wieder da. Hip hip hurra, jestem znowu tutaj. No i oczywiście co się z nim działo, to wszyscy możemy sobie wyobrazić. Nie potrzeba tego tutaj dopowiadać. Potem jeszcze wpadli na bardziej szatańskie sposoby. Mianowicie, gdy uciekł więzień, to przywożono do obozu rodzinę. Matkę, ojca. I taki wypadek właśnie był w 1942 roku, kiedy po ucieczce więźnia przywieziono do obozu matkę i ojca tego uciekiniera, publikując, że dopiero wtedy go puszczą, rodzinę wtedy puszczą, jeżeli tamten się zgłosi ochotniczo. Mało tego, że tych rodziców przywieziono do obozu, ale ich rozebrano do naga i orkiestra, która grała na powitanie wracających ekip roboczych z terenu, miała w środku postawioną tą parę rodziców nagich
który po prostu zasłaniali się z płaczem, przechodząc te tortury, bo ponad 6, 7, 8 tysięcy ludzi ich oglądało w ten sposób. Myśmy zareagowali bardzo typowo. Mianowicie komanda zaczęły iść marszem na baczność, mijając tych rodziców i patrząc po prostu prosto, żeby nie rozwijać się. Niemcy to zrozumieli, że to jest przeciwwskazanie w ogóle stosowania takiego sposobu. Potem, jeżeli nawet rodzice byli przywożeni, aresztowani, to szli do bunkra i na komanda do roboty. A w ogóle te cierpienia moralne, bo to powiedzmy to była jedna, cierpienia fizyczne, głód i ta ciężka robota i tak dalej, to była jedna strona medalu, a druga strona medalu to były te cierpienia moralne. Między innymi na przykład komando wracało z pracy liczące 100 więźniów, przy czym 30 niesiono albo całkowicie już martwych, albo dogrywających, a orkiestra grała marsza. A myśmy musieli maszerować na baczność. I Augenrechts, panie i tak dalej. Te wszystkie komendy, które wydawano w czasie tego przemarszu. Mützen ab i tak dalej, i tak dalej. To były też te tortury. Ktoś może powiedzieć, że do tego się można przyzwyczaić, bo jak się siedzi 5 lat i codziennie ma się do czynienia z takimi zjawiskami, że się można przyzwyczaić. Ja twierdzę, że się nie można przyzwyczaić. Mnie to nawet dzisiaj wzrusza. Więc myśmy otrzymywali w Oświęcimiu, ja nie chcę mówić o tym, co było przepisane, prawda? Bo tam było ilość kalorii i tak dalej. Jak przyjeżdżała komisja do Oświęcimia, to im pokazywano, panie, że wyżywienie więźnia to jest tyle kalorii. Ale dostawaliśmy mniej więcej. Rano tylko ciepły napój, tak zwaną kawę albo herbata z różnych, nie prawdziwa herbata, z różnych tam powiedzmy ziół, traw i tak dalej. Na obiad dostawaliśmy, nazywało się, to miał być litr zupy. Przy czym była to zupa, w której trzeba było szukać zawiesin w postaci kartofla, czy o mięsie to tam w ogóle mowy nie było, jakieś tam kości może wrzucano. Wieczorem dostawaliśmy tą pajtkę chleba. I więzień, który był cholernie głodny, ale wiedział, że jutro rano musi pójść do pracy na 12, do tej zupy z pustym żołądkiem, bo mu dadzą tylko pół litra tej kawy tak zwanej. I całą siłą woli zostawił sobie pół tej pajtki, żeby ją zjeść rano. I włożył sobie ją pod głowę, a ktoś mu ją ukradł. To było uważane za największą zbrodnię. I były samosądy. To jest przykro o tym mówić, ale były samochody. Jak złapali takiego faceta, no to wszelkiego rodzaju działanie na szkodę współwięźnia. To było uważane za najbardziej godne potępienia i było rzeczywiście potępiane i eliminowane różnymi sposobami. W miarę upływu czasu samo SS dochodziło do wniosku, że wcale nie ma do czynienia z takimi ludźmi, przed jakimi ich ostrzegano i których kazano niszczyć. I spotykaliśmy indywidualne przypadki, bo jeżeli 2 SS-manów było, to absolutnie był regulamin ich przestrzegany. Ale jeżeli 1 SS-man był, to spotykaliśmy nawet życzliwość ludzką. Ja mogę na przykład podać taki przykład. Jak pracowałem w tak zwanym Kommandanturreinigung, zresztą razem pracowaliśmy tam przez pewien czas i sprzątaliśmy biuro komendy obozu, Verwaltungu, czyli zarządu gospodarczego, a potem baraki mieszkalne tych SS-manów. I taki SS-man, który mogę podać nazwisko, na przykład Hessler,
który był niesamowitym bandytą. On potrafił więźnia zamordować, stając mu buciorem swoim na gardle. Panie. Zresztą ja byłem na jego procesie później w Lineburgu. Oni się potrafili, powiedzmy sobie, nie przywiązać, tylko potraktować nas tak, jak się niejednokrotnie psa traktuje. Pogłaskać. I powiedzmy, oni mieli zabronione cokolwiek dać więźniowi, na przykład coś do zjedzenia. Ale ten Hessler zjadł śniadanie i wychodząc z tego baraku pozostawił pół kromki chleba na tym talerzyku i zwrócił się do niej i mówi: weg damit, wyrzucić. Znaczy on doskonale wiedział, że ja to zeżrę, przepraszam bardzo. To takie były, powiedzmy, niejednokrotnie te przejawy, jeśli to tak można nazwać, w cudzysłowie ludzkie odruchy. Ale to były, powiedzmy sobie, możliwe tylko w takich sytuacjach, w takich komandach, o których tu mówiliśmy. Bo jeśli się pracowało, powiedzmy sobie, na otwartym powietrzu w tak zwany Kiesgrubie, albo na Bauhofie, albo jednym słowem przy ciężkich pracach z taczkami, roboty ziemne, budowlane i tak dalej. Deszcz, mróz. I właśnie całą filozofią było wydostać się z takiego komanda i trafić do jakiegoś lżejszego, do stolarni, do ślusarni, do, powiedzmy sobie, hodowli koni, do rolnictwa i tak dalej, bo tam można było coś zdobyć do zjedzenia. Temu koniowi, powiedzmy sobie, z tego żłoba się coś udało zorganizować, bo znowu używam tego określenia, którym się posługiwaliśmy. Ja chciałbym przedstawić jeden przypadek specyficzny, który by nie wystąpił inaczej w relacji, i jedno uogólnienie, które charakteryzuje pewne zjawiska, skutki pewnych zjawisk. Mianowicie krematorium przy obozie głównym w Auschwitz zbudowano mniej więcej pół roku po uruchomieniu obozu. I spowodowano uroczyste otwarcie tego krematorium. Uroczystość otwarcia krematorium w obozie koncentracyjnym polegała na tym, że zarządzono specjalną niszczącą pracę i zabito w czasie tej pracy kilkadziesiąt, ponad 90 osób jako materiał do spalenia w krematorium uruchamianym. Ci zamordowani przy pracy jako ofiary na otwarcie uroczyste krematorium to byli Polacy z pierwszych 4 transportów. Nawiasem mówiąc, transport drugi warszawski, który nieco ponad rok po otwarciu obozu przywieźli do Oświęcimia, który miał 2300 ludzi. Nie ponad rok, bo to w 40 roku przecież przyjechał. Pod koniec 40 roku. No tak, ale jak my przyjechaliśmy w No czerwcu, dobrze, to To z nich po pół roku pozostało około 300 ludzi przy życiu. Z 2300 ludzi. Z tym, że to są oczywiście nieścisłe jakieś dane, ale to, co po prostu przeszło przez ewidencję i przez nasze obserwacje i uwagi. Po prostu oni byli mało odporni. mniej odporni jak my. Bo my na przykład Głód mogliśmy znosić nawet przez tydzień. Ale oni na drugi dzień, jak im brakło pożywienia, niewystarczalność była pożywienia, które dostawali, to się rzucali na trawę, na liście, na wszystko. ale To była śmierć. tutaj trzeba podkreślić mianowicie jedną rzecz. Te pierwsze transporty, a w szczególności pierwszy transport tych 7 z 28 i nasz transport, to byli wszystko młodzi ludzie. No tak, ja mam 80, ale wtedy miałem 20. Doświadczenie gestapo. I byli ludzie zdecydowani na coś, bo jeśli myśmy podjęli decyzję udania się do Armii Polskiej na Zachodzie, to nie była taka decyzja, powiedzmy sobie, pójść do kina. Tylko trzeba było to dość przewidzieć nawet skutki. Trzeba było się liczyć z tym, że się nie uda to przejście i tak dalej, i tak dalej. I potem zaprawieni byliśmy poprzez więcej jak pół roku w różnych kryminałach, bo siedzieliśmy od listopada roku 1939
do czerwca 20 roku 1940 w różnych więzieniach, Sanok, Montelupich, Wiśnicz. Jedne z najcięższych więzień, prawda? I tam przeszliśmy już wszelkie doświadczenia, jakie można było spodziewać się od naszych okupantów. Natomiast ludzie w różnym wieku przede wszystkim, łapani na ulicy, w ogóle nie przygotowani na to, co będzie jutro, załamywali się psychicznie. Niezżyci ze sobą, Tak. brak oparcia Nie stanowili otoczenia. jakiejś grupy nawzajem się wspierające. Bo jeśli na przykład ja zachorowałem na tyfus, to moi koledzy mnie ratowali, żeby mnie nie wyselekcjonowano do komory gazowej, które to selekcje odbywały się co pewien czas, bo to był element niepotrzebny już w obozie, bo do pracy był niezdatny. I w tym przede wszystkim sama powiedzmy choroba, której większość nie przetrzymywała, ale nielicznym udawało się przeżyć tylko dlatego, że ratowali go koledzy poprzez pielęgnację jamy ustnej, bo się facet zadusił. To nie to, że nie było leków, tylko się zadusił, bo mu cała, że tak powiem, cała jama ustna skamieniała i on się zadusił po prostu. Więc pomagali koledzy, a potem szybko z tego bloku tak zwanego szpitalnego, wtedy jeszcze kiedy nie mógł się samodzielnie poruszać, to go ulokowali na bloku, a na apelu go podtrzymywali, żeby on wytrzymał ten czas trwania apelu i z powrotem go zamelinowali, jak to się nazywało w tamtym języku, do czasu, kiedy doszedł do jakichś sił. Oczywiście pomagając mu również żywnościowo. I tutaj była, powiedzmy sobie, wśród tych, w szczególności wśród tych pierwszych transportów, taka większa więź, wynikająca stąd, że oni od samego początku stanowili pewną zwartą grupę. Wiekiem, mniej więcej w jednym wieku wszyscy byli, jednakowo byli wychowywani, prawda? Dla nich, powiedzmy sobie, patriotyzm to była sprawa konkretnie określona, nie jakaś, powiedzmy sobie, Poza tym te lepsze prace były już zajęte. Więc dla nowicjusza to po prostu nie było miejsca, bo ci starzy sobie pomagali. To na przykład tutaj czy w Tarnowie ktoś w banku pracuje i to wciąga siostrę, czy brata, czy kogoś, a dla takiego normalnego człowieka to nie ma miejsca, bo to trzeba czekać, aż mu ktoś pomoże. Więc to samo było właśnie tam w obozie. Ten problem znalezienia miejsca miał mniejsze znaczenie, dlatego że po prostu praktycznie przy kilkunastu tysiącach zatrudnionych nie było możliwości jakiegoś takiego zorganizowanego dostarczania i selekcjonowania miejsc. Natomiast teraz chciałem to uogólnienie wprowadzić pierwsze. Rozmawialiśmy o przykładach ciężkich przeżyć i możliwości śmierci. Natomiast teraz chciałem to uogólnić, że tej śmierci było do wypęku. Trzeba było liczyć się z tym, że poza pierwszymi dwoma transportami, które były stosunkowo najwięcej odporne i zorganizowane, i patriotyczne, i koleżeńskie, i społecznie współżycia ze sobą prowadzące, to cały ogół jednak podlegał tej normie niszczenia. A do 1943 roku SS i kapowie mieli nakaz niszczenia więźniów. Więc tu po prostu te przykłady, które podawaliśmy, to jako przykłady niszczenia indywidualnego, ale to była masówka. To była masówka. ale tu jeszcze trzeba powiedzieć o jednej rzeczy. Mianowicie, jeśli się więzień dostał do obozu koncentracyjnego, to nie kończyło się śledztwo w jego sprawie. Bo na przykład w naszej sprawie, bo myśmy się nie przyznali w czasie tych wszystkich katorg, że szliśmy walczyć z naszym najeźdźcą. Bo gdybyśmy się przyznali, to wiadomo. Nie by dojechali. Tak jak zginął mój brat. Tylko że w innych okolicznościach. Ale do nas przyjechało po 2 latach. Tak. Po 2 latach przyjechało Gestapo Tarnowskie i nas
wezwano. Zamknięto do bunkrów oddzielnie i rozpoczęła się katorga od początku, żeby się przyznać, prawda? I takich przypadków było masę, więc to gestapo rodzime i gestapo obozowe, tak zwane politische Abteilung, szukało tylko najrozmaitszych okazji, żeby zniszczyć tych więźniów. I kolega przeżywał między innymi jedną taką katorgę, bo został w roku 1942, przed Bożym Narodzeniem, tak, aresztowany z grupą 36 osób, z której to grupy 3 żyje. Wszyscy inni zostali rozstrzelani. To było śledztwo w sprawie organizacji podziemnej w obozie i kontaktu zewnętrznego po wypadku ogłoszenia przez Anglię ostrzeżenia imiennego w stosunku do SS-manów popełniających morderstwa w obozie. Tam zginął między innymi nasz kolega, który siedział z nami od początku, od Sanoka. To był też oficer zawodowy Wróblewski. Po zajęciu terenu Ukrainy Zachodniej przez Niemców, Ukraina powołała rząd wolnej Ukrainy. I ten rząd wolnej Ukrainy urzędował 5 dni. Po 5 dniach Niemcy wszystkich zaaresztowali i zaczęli organizację podziemia obozowego niemieckiego. W jakim sensie? Część tych najbardziej zaangażowanych w rządzie ukraińskim, tym nielegalnym rządzie ukraińskim, niesankcjonowanym przez Niemców, została skierowana do biura politycznego w obozie. Innych Ukraińców, też zaangażowanych czynnie przy tym tworzeniu Ukrainy, po prostu rozdzielono na grupy i grupy Ukraińców dołączano do różnych transportów z różnych stron Polski. Także tracili kontakt z pochodzeniem swoim ukraińskim. I z tych grup utworzono w obozie Oczy i Uszy Królewskie. I dochodziło do tego, że ci Ukraińcy byli kierowani do bunkra rzekomo na podstawie jakiegoś tam uchybienia obozowego, jako ściągający informacje o tych ludziach, którzy tam w bunkrze siedzą. Inni Ukraińcy byli stosowani nawet do tak zwanych wewnętrznych sądów, mianowicie przysięgając na Matkę Boską, dawali zeznania oparte na notatkach, które przenosili na tę rozprawę, że wtedy i wtedy on powiedział tam źle o Hitlerze, o Niemcach, o SS i w ogóle, jako materiał do rozstrzelania. Wtedy, kiedy u nas 33 na 36 zginęło pod ścianą śmierci w głównym obozie, 116 osób zostało rozstrzelanych w Kiskrówę, w tej żwirowni oświęcimskiej. 116 osób na podstawie oskarżeń wyczytanych z notatek, które Oczy i Uszy Królewskie ukraińskie zaprezentowały swoim przyjaciołom SS. Myśmy się starali pocieszać. Tak. I na przykład, jak ja czy my pracowaliśmy w tej Kommandanturreinigung, to doszło do tego, że sprzątając te baraki tych SS-manów, tam były radia. I ja systematycznie słuchałem radia. Przy czym tak sobie to zorganizowałem, że jak usłyszałem kroki, bo to był drewniany barak, jak SS-man szedł korytarzem, to ja słyszałem, to wyciągałem wtyczkę z gniazdka. I potem myśmy się tymi wiadomościami dzielili na tak zwanej Birkenallee. Była taka aleja wzdłuż Soły. Tam były 3 płoty, bo był ten potykacz, potem były 2 płoty elektryczne i jeden olbrzymi płot z płyt betonowych. Także to był całkowicie odseparowany od zewnętrznego świata. To była aleja wysadzona brzozami, stąd się nazywała Birkenallee i myśmy się tam zbierali
I przekazywaliśmy sobie te informacje, które nas podtrzymywały na duchu. A bo tam powiedzmy alianci taki sukces odnieśli, a Rosjanie zajęli powiedzmy sobie Dniepr, doszli do Dniepru i tak dalej. Takie rzeczyśmy sobie opowiadali, to nas jakoś podtrzymywało. Niezależnie od tego tam się, to już taka humorystyczna rzecz, tam się odbywała taka giełda. Mianowicie wymiana żywności, bo na przykład taki profesorek zamieniał kartofelek na jednego sztuma, na tak zwanego kipa, to znaczy odpadek papierosa, nie? Bo niektórzy z tego nałogu się nie wyleczyli w obozie i niejednokrotnie Wiele śmierci spowodowało. ginęli, bo SS-man rzucał ten odpadek między druty, znaczy za ten potykacz i ten biegł podnieść to i dostawał strzał, bo nie wolno było przekraczać tego potykacza. Cyfry mówią za siebie. No przecież jeśli powiedzmy sobie śmiertelność wynosiła w niektórych okresach, że tak jak powiadam, komando wracało 100 więźniów i niesiono 30, prawda? No to Tylko ta cyfra mogła się zmieniać. Raz było 25, a raz było 30. jak była zima, to było więcej, jak w lecie było mniej, prawda? Po deszczu było. Tak. Selekcje, no to też była masówka przecież niesamowita. Jak oczyszczano obóz co pewien czas, bo powiedzmy sobie, bo o tym nie wspomnieliśmy, tyfus, wszy, pchły, pluskwy. Robiono tak zwany Entleusung, odprzarzanie obozu. Tak zwane Läuseapelle. To była też tortura niesamowita, bo w niedzielę zamiast odpoczywać, to myśmy musieli wszy wybijać w swoich koszulach, panie. I były kontrole, czy wszystkie wszy wybiliśmy i wszystkie gnidy, prawda? A one nazajutrz były takie same ilości. Na tych apelach to staliśmy, nie tylko żeśmy stali, ale jeszcze byliśmy torturowani różnymi, tak zwany sport, gimnastyka i tak dalej, ale przed kuchnią była olbrzymia szyna, na której wieszano więźniów i myśmy musieli na to patrzeć. Bardzo często na apelu właśnie. Nie mówiąc o tych rozstrzeliwaniach, które miały miejsce na bloku 11, prawda? I musieliśmy patrzeć dzień w dzień na stosy trupów wywożone na tak zwanych rollwagach, czyli na takich powiedzmy wozach, platformach. I to były trupy głównie rozstrzeliwane na bloku 11, wieszani, bo ci powiedzmy sobie, którzy umierali w czasie pracy, no to musieli być tylko na apelu i od razu ich tam zabierano potem do krematorium. Ale te powiedzmy sobie masy ludzi rozstrzeliwane i ci, którzy w najrozmaitszy sposób byli torturowani, a więc wieszani i tak dalej, to było dodatkową męką psychiczną. No, to było trudno znieść, to trzeba mieć. Bo ktoś może powiedzieć, że do tego się można przyzwyczaić, prawda? Tak jak żołnierz na froncie się przyzwyczaja do śmierci, do ognia, do śmierci. Nie można porównywać. Absolutnie nie można porównywać. I ja dzisiaj jestem mniej odporny, jak wtedy byłem odporny. Bo dzisiaj mnie już głos zamarł w jednym przypadku. Wtedy mi się absolutnie to nie zdarzyło. Ale to nie znaczy, że myśmy tego nie przeżywali. To myśmy przeżywali i to strasznie. Ja w obozie oświęcimskim byłem od początku do pierwszej dekady miesiąca marca 1943 roku. I wtedy w ramach przesunięć więźniów ze starymi numerami z obozu oświęcimskiego do innych obozów koncentracyjnych przewieziono mnie do Gusen-Nordhausen. Zresztą razem z całym transportem to było 1200 osób. Nie da się w ciągu jednego dnia, tygodnia opowiedzieć losów setek tysięcy ludzi w ciągu 5,5 lat.
Bo tyleśmy siedzieli. My siedzieliśmy 5,5 roku, od 20 listopada 1939 do 8, 4, 5 maja roku 1945. I trzeba by się było przenieść z Oświęcimia do tych następnych obozów, prawda? Kolega najpierw do Neuengamme, potem Mauthausen-Gusen, kolega Mauthausen-Gusen, ja Flossenburg, Außenkommando Leitmeritz i tak dalej. To można by było cuda opowiadać. Można by było opowiadać, powiedzmy sobie, różne rzeczy, co tam się znowu z kolei działo. Jakie prace tam myśmy wykonywali. Ja byłem na przykład w Leitmeritz, czyli w tym Litomierzycach, w Sudetach, wynoszącym trupy. Po niemiecku to się nazywało Leichenträger. Te setki trupów, które umierały w tym obozie w najrozmaitszych warunkach, ja wynosiłem do krematorium. Przez pewien czas. To była jedna z lepszych robót wtedy tam. Bo generalnie wszyscy pracowali, budowaliśmy sztolnie, a więc pomieszczenia w górach, gdzie przenoszono całe fabryki bombardowane na zachodzie, prawda? To była straszna praca. Więc na przykład taka praca, którą wymieniłem, wynoszenie trupów, to należało do jednej z najlepszych. No bo ona była stosunkowo lekka, bo ten trup ważył 30 kilo. Prawda? A w Mauthausen z kamieniołomu 187 stopni w górę wynosiło się kamienie, które musiały co najmniej 30 kg ważyć. I to 6-7 kursów takich dziennie trzeba było zrobić. A ja wyszedłem z obozu w Oświęcimiu, przewieziono mnie do obozu w Neuengamme w 1943 roku, na początku w marcu, a stamtąd później po roku do obozu Mauthausen-Gusen w 1944, gdzie w 1945 roku 9 maja uwolnili nas Amerykanie. I wszedł Polak, pierwszy przyjechał na czołgę, powiedział: jak się macie Poloki, jak się macie chłopaki. Udało się nam z tych względów, o których tu już kolega wspominał, mianowicie wychowanie obywatelskie przedwojenne, szkolne i domowe, współżycie społeczne i koleżeńskie. Koleżeństwo było rozwinięte do granic dzisiaj w ogóle niezrozumiałych dla społeczeństwa. I po prostu odporność osobista. No ale przede wszystkim A to opatrzność to bo jest sprawa. nie ma cudów. Jak się stało na apelu 18 godzin, to już wspominałem tam poprzednio o takiej stójce, no to nawet żadna Solidarność nie pomogła. Po 12 godzinach pracy i Po głodzie. I tak dalej. Także tu cuda się działy, powiedzmy, w niektórych, można to nazwać cudem w poszczególnych przypadkach, że się przeżyło.